92-тигэр сылдьар ытык кырдьаҕас Клавдия Гаврильевна Макарова кыыс араспаанньатына Неустроева. Кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Графена Неустроева сиэстэрэ үөрэҕин бүтэрэн кэлэн, балтытын бу идэҕэ бэйэтэ уһуйбут. Онтон бырааттара Гаврил эдьиийдэрин суолун батыһан биэлсэр үөрэҕин бүтэрэр. Билигин Гаврил Неустроев үтүө аатын Уус Таатта балыыһата сүгэр. Клавдия Гаврильевна төһө да анал үөрэҕэ суох буоллар Уус Таатта Баайаҕа Чөркөөх балыыһаларыгар 31 сыл сиэстэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбит. Дьон баччаҕа диэри махтана ахтар. Улаханнык ыалдьан ытан бараннар үөрэн-көтөн тиллэн үчүгэй буолан таҕыстахтарына боруоста коллектив барыта үөрэр. Биэс сиэстэрэнэн үлэлиир киһи кыра. Эн үөрэн-көтөн кинилэргэ ыарыһахтарга киирдэххинэ ыарыһахтар эн үөрбүт-көппүт, кэпсэппит-ипсэппит күн көрдөхтөрүнэ көрө, сүрдээҕин дьэгдьис гына түһэллэр. Клавдия Гаврильевна улахан уолун кэргэнэ Евдокия Макарова оройуон балыыһатыгар түөрт сыл устата эҥкилэ суох үлэлээн кэллэ. Оттон төрөппүт икки кыыһа эмиэ медик идэтин талбыттар. Улахан кыыс Изабелла Николаевна эмп эйгэтигэр үлэлээбитэ 38 сыл буолбут. Кини улуус УЗИ аппараатын бастакы бырааһа. УЗИ аппарата кэлбитэ. Ону ким даҕаны үөрэнэ барбата, биир сыл устатыгар ол аппараат турда, дьааһыгыттан да хостоммото. Инньэ гынан санаатым, мин бараммын үөрэннэхпинэ туох куһаҕана баарый диэтим. Инньэ гынан Прокопий Дмитриевичка тиийэммин мин үөрэнэ барыым эрэ диэтим. Ону айа сөбүлэннэ. Инньэ гынан бараммын үөрэнним, үөрэнэн кэлэммин инньэ гынан бу УЗИ-га көһөн хаалбытым. Онтуон булан быйыл бу ыам ыйыгар 25 сылын туолар. Эмп эйгэтигэр олохторун анаабыт Неустроевтар аймахха барыта 11 киһи баарыттан билигин алтата Иркутскайынан, Дьокуускайынан, Тааттанан тэнийэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Бу күннэргэ таайдарын уола республикаҕа биллэр лор-бырааска Гаврил Неустроевка Россия үтүөлээх бырааһа үрдүк аат иҥэрилиннэ. Онон Неустроевтар аймах үөрүүлэрэ улахан. Парасковья Татаринова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.